Eh, nah. Hah? Nah, ngana kenal tu Erik? Erik. Oh, iyo, Erik. Tahu sih, Erik. So, dia kosong kan? Oh, 1000 subscriber kan tu. Lumayan. Soalnya baku dapa di jalan kwa deng dia tu kemarin, di motor kita balewat. Bapangge, kita bapangge pa dia, dia cuma haga bagitu. Dulu pangge-pangge bonus, pangge-pangge pa dia, sekarang su setengah mati. Nah, dia kan tu so sombong, lantaran so 1000 subscriber, tinggal mo tunggu notifikasi kan tu dari YouTube, no. Ya, ya, bagitu pun sama kamu puji mati. Bagitu. Karena nda tahu kira depe channel. Apalagi depe channel TikTok, reaction terus. Kita taruh kira kwa yang kita rasa lucu, dia kan mau reaction TikTok, depe baju. Itu, nonton. Aduh, kata depe baju tu cuma itu terus. Depe baju cuma itu, itu. Pas kayak setiap bikin reaction TikTok, dia ganti baju ke lain, dia kira sana orang susah. Padahal orang susah. Orang susah. Kong sok-sok ganteng deng dia. Sok ganteng deng. Memang dia dan sambil tai begitu. Apalagi dia paling hobi sekali, kalo torang buat di grup, mama dia tu paling ribut. Iyo. Kong sekarang so nyanda. Mentang-mentang dia ada bikin tu grup YouTubers dulu, kong still jadi ketua di situ. Eh, bayangkan kita minta admin dia kasih. Dia kira sedang diurus grup begitu. Kita puji sekali, ya? Puji sekali dia. Iya, iya, iya. Kong kita pe tamang kase mo maso, dia nda kase. Dia bilang musti mo beberapa kata dulu deng dia, dang. Dapa lia kok, dapa lia di situ, pa, dia suka cuma dia yang mo sukses. Iya, dia suka cuma dia. Tara yang katu. Nah, baru torang pe buka tu cuma dia yang semua dekat-dekat bermitra dengan YouTube katu. Semua katu, nya mau jadi no katu bermitra dengan YouTube. Lantaran dia pe sombong, dia pe makang puji, dia pe baju cuma itu terus dia pake, dia bereaction TikTok. Tunggu, nah, tunggu dulu, mau bacerita pesan kopi dulu. Oh, iya, iya, pesan kopi dulu. Weh, bos. Ya. Ini udah mau pesan. Oh, iya, iya. Mau pesan apa, Kang? Nah, pesan apa, Nal? Kita kalau di sini sih kopi susu dingin, so. Sama aja, kopi susu dingin. Sama, Kang. Susu dingin satu. Eh, dua, dua. Dua? Dua. Ada lagi? Ya, kamu tanya, tanya. Ada tu lalu ada teman yang pernah datang kita di sini. Iyo. Masih kenal tu cowok yang pakai jaket biru itu? Oh, iyo, iyo, dia kalau nggak salah ada channel kok dia, kita tahu sih. Oh, iyo, no. Eh, tu lalu dia bilang apa kan sih? Tu dia bilang dia pe channel lah. So, bilang depe channel kata so 1000, so mulai meningkat no kata, cuma kok depe orang rupa terlalu sombong. Baru mau buka lah, kondisi. Soalnya kok berapa kali dia datang kemarin tadi, pa muka-muka asam orang ini loh. Dia bilang depe orang makang puji. Makang puji depe orang. Dengan tu lalu, dia bilang begini, kayaknya dia so mo kase lewat tu youtuber-youtuber di sini, dia bilang. Aduh, sekali dia. Iya, dapat dia kan. Cuma sih kalau orang mo lia sekilas sih nyanda, cuma kok depe cara itu dang sombong sekali depe muka. Ih, soalnya muka kalah bagaimana sih? Makang puji sekali. Pokoknya makang puji. Bayangkan bapak bukan lalu di sini belum begitu. Iyo. Kalau dia sama dengan ibarat biji kopi, terus ojo-ojo dengan dia. Lumayan, dang. Iyo. Jadi sudah itu juga. Iya, itu juga, Bos. Iya, oke, itu juga. Oke, oke. Iya. Eh, nah. Itu tanya dia di mana? Halo. Ah, siapa, Le? Dari Mono. Iyo, dari Mono ini. Kafe Mono. Kafe Mono. Mono. Kau juga orang makang puji bagitu. Kafe Mono, Kafe Mono, bilang pa dia Kafe Mono. Oh, nah, yang kira sana Mas Mono lah, sabantar. Oh, mo datang? Oh, iyo, kamari jo. Masih lama tuh sini. Oh, oke, oke, oke. Iyo, ta tunggu, eh. Iyo, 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 iyo. Oke. Dia mo datang. Eh, bos. Eh, bos, mana nih, bos? Asik sekali. Wah, apa nih, bos? Bagaimana kabar? Baik-baik. Dari mana ini? Baru. Masih ada tujuh orang kaya, orang kaya, eh? Biasa-biasa ke sini hidup. Asik. Dari mana? Dari kawasan. So lama di sini? Lumayan. Nama besar ini? Ada doi atau apa lagi kita bayar? Wih, wih, begitu ya, bos, eh, bos, bos. Biasa. Sering pernah ketemu notifikasi, no. So lebih bangga dengan ini. Mau bikin YouTube channel. Baju so baru. Iya, beli baju baru kali. Yes. Emang. So lebih ganteng, baju baru, gila. So, sama ini. Begitu, no. Kecil, no, mau cari hidup, no. Asik. Oh, kan bagaimana kabarnya? Baik-baik? Baik-baik sekali. Apa yang video sekarang? Ya? Sekarang di mana? Ya, biasa. Lalu-lalang di jalan, kasihan. Oh, di kampung mau ketemu, apa? Oke, siap. Nanti coba panggil pa ngana kalau ada proyek-proyek. Ada di belakang, belakang. Biasanya sih di belakang. Buat aku mandi, mandi di situ boleh. Mandi sih. Oh. Ada rekam?